Merhaba arkadaşlar. Binlerce insan neden çuvallarda patates yetiştiriyor biliyor musunuz? Çünkü çok kolay, az yer kaplıyor ve çok eğlenceli. Hadi birlikte bakalım. Tek ihtiyacınız olan bir çuval, iyi toprak ve güneşli bir yer. Patates tohumlarınızı çuvala koyun, üzerlerini toprakla örtün ve hafifçe sulayın. Filizler büyüdükçe daha fazla toprak eklemeye devam edin. Bu bitkinin daha fazla patates üretmesine yardımcı olur. Sadece birkaç hafta içinde o yeşil yapraklar toprağın altında altın gibi patateslere dönüşecek. Ve işte en güzel kısım, hasat zamanı. Çuvalı ters çevirin ve hop, kendi yetiştirdiğiniz taze ve lezzetli patatesler. İşte bu kadar kolay. Küçük bir alanda büyük lezzetler yetiştirin. Daha fazla bahçe ipuçları için bizi takip edin ve doğayla iç içe olun. Bir bitkiyle başlayın. Kendi yiyeceklerinizi yetiştirmeyi seviyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın.